Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yis-kent la chaîne-agi n teqbaylit, ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi ad kent-id-xedmeɣ chou-fleur, la recette n chou-fleur d lɛali-tt aṭas. Donc, akken tettwalimt, gezmeɣ-tent akka d timecṭaḥ. Donc, nettoyimt-tt qbel, gezmemt-tt akka, xedmemt-as ciṭuḥ n lemleḥ, ad tt-nerr ɣef lgaz ad teww, ad d-uɣaleɣ ad nkemmel. Akken tettwalimt a yessetma ɛzizen, chou-fleur d ayen yewwa. Donc, sqeṭreɣ-t deg useksut, ma ruḥen-as akk waman-nni. Donc, ad tkraẓimt akk akka-yini. Voilà, donc ad s-nernu fromage râpé. Wagi akken i kent-yeɛǧeb, ma ur tebɣimt ara ad ternumt, ur s-rennumt ara. Sɛiɣ dagi tamellalt. Donc, sɛiɣ dagi-nni ciṭuḥ n teskert akked lkesber. Sɛiɣ dagi ciṭuḥ umiṭuc, gezmeɣ-t d amecṭuḥ akkagi. Ad s-nernu ciṭuḥ n lebṣel, gezmeɣ-t diɣ d amecṭuḥ, kif kif. Ad s-nexdem ciṭuḥ les épices, ciṭuḥ n lkesber. Ciṭuḥ n lkemmun, ciṭuḥ kan. Ad t-nerwu akk akkagi. Nekk ad t-mellḥeɣ. Ad t-nerwu akk akka. Ma teẓramt ur yeṭṭif ara bien, rnumt-as tamellalt. Voilà, donc, ad nerfed akkagi ciṭuḥ ar ifassen-nneɣ. Ad s-nexdem akkagi axemmuj deg tlemmast. Donc, ad s-xedmeɣ fromage akkagi ar daxel. Ad tt-qefleɣ. Ad tt-qeɛdeɣ akk akkagi. Ad tt-rreɣ la chapelure. Voilà, donc ur tt-nxeddem ara ar tmellalt. Tesɛa déjà tamellalt daxel. Donc ad s-nexdem kan akkagi la chapelure. Ad tt-nqeɛɛed akk akkagi. Voilà. Donc ad tt-nexdem akk akkagini. Ad tt-nesseww deg lmeqli. Donc temɣer akken i kent-yeɛǧeb, tebɣamt ad tt-tessemɣremt, tebɣamt ad tt-txedmemt d timecṭaḥ. Donc ad kent-id-rnuɣ yiwet. Tzemremt diɣ ad s-ternumt ayen i kent-yeɛǧeb ar daxel, ifelfel azegzaw, ad t-tgezmemt d amecṭuḥ, akken i kent-yeɛǧeb. Voilà. Voilà, yessetma, donc rriɣ dagi lmeqli, xedmeɣ-as zzit, donc ad tt-nesseww deg zzit. Voilà, yessetma, donc melmi wwant yiwet lǧiha, ad tent-neqleb s leɛqel kan. Donc ad tent-neǧǧ ad wwent lǧiha-yagi nniḍen, ad d-uɣaleɣ ad tent-id-teẓremt deg ṭṭbaq. Voilà, yessetma ɛzizen, akken tettwalimt, chou-fleur d ayen yewjed. Donc, d la recette i yelhan aṭas, aṭas. Ssarameɣ ad tt-id-txemmemt. Ur tettumt ara, ma yella teɛǧeb-akent la vidéo-agi, xemmemt-iyi-d j'aime, encouragemt-iyi. Abonnimt la chaîne-agi n teqbaylit. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.